Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'ana bi'ulumihi bidarin amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir lana wa la tu'assirna ya karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. 638 halaman 90. Ya, halaman 80 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rubba abidin jahilun. Rubba abidin kedik pira wong kang ibadah, jahilun iku kang bodoh. Wa rubba alimin lan kedik pira wong kang alim, fajirun iku kang jahat atau rusak. Fahdharu mangka waspada sira kabeh al-juhala ing sakehe wong kang bodoh, minal ubadi saking ahli ibadah, wal fujjaro lan wong kang jahat minal ulama'i saking sakehe ulama. Rawahud Dailami an Abi Umamah. Rubba abidin jahilun. Berapa banyak orang yang ibadah namun ia bodoh. Akeh wong bodoh ibadah. Artinya apa bodoh nih? Kene ora paham ilmune. Tidak paham ning ilmu ibadah, ngelakoni ibadah, belajar ora gelem, akhirnya sekarep dewek. Kang premen kita wong bodoh, kita ibadah. Awas. Disebut bodoh, jahil iki ana roro. Sing sering dijelasaken nang Kakang bahwa jahil iku ana roro, siji jahil basit, keduane jahil murokab. Apa itu jahil basit? Jahil basit iku adalah orang bodoh, merasa dirinya bodoh dan ia mau belajar. Nah, itu jahil basit. Bagus. Kita iki wong bodoh, termasuk Kakang, rumasa diri bodoh, tapi gelem ngaji, gelem belajar, gelem tetakon. Iki jahil basit, iki jahil sing dihampura. Ibadah tetap ia jalankan, sholat, tapi masih tetap belajar. Apa sing durung dipahami tentang ubudiyah masalah sholat. Lah Kang cemen atau tiba wudu cepet-cepet gampang niat wudu kita wis apal. Yo bukan masih ana sing kurang ning praktek. Tetap orang bosan ngaji, orang bosan belajar. Ketika ada yang tidak paham, dia tidak gengsi bertanya. Iki jahil basit, orang gengsian. Kedua nih jahil murokab. Uang bodoh ya, ngaku ne bodoh tapi orang gelem belajar, gengsi untuk bertanya. Nah iki jahil murokab, bertumpuk-tumpuk bodohe. Ngaku doang bodoh, iya kita ngomong bodoh, ngaji orang gelem, tetakon gengsi. Jadi bodoh sok tahu. Orang bodoh tidak merasa dirinya bodoh, padahal orang weruh, tapi orang masa gengsian. Yang cilaka adalah jahil murokab, bodoh, orang merasa dirinya bodoh, padahal mah bodoh, orang gelem tetakon, orang gelem belajar, gengsi untuk bertanya. Cirine kakean omong. Jadi akeh omong sing tidak manfaat. Jadi bodoh murokab. Waruba ma'alimin fajirun, dan berapa banyak ya, orang alim, orang berilmu yang rusak. Berarti berapa banyak pun tidak sedikit. Tidak sedikit orang yang berilmu tapi jahat. Dua ilmunya gena nipu wong. Fahdharul juhala minal ubadi. Waspadalah dengan ahli-ahli ibadah yang bodoh, dan waspadalah dengan ulama-ulama yang fajir. Ulama-ulama yang jahat. Ulama sing rusak. Kita rumasa termasuk Kakang pada bae wong bodoh. Rumasa bareng-bareng, orang niat ngajar bareng-bareng kita belajar ngaji. Menai lan berharap ari gelem ngaji mah anak kekurangan ibadah kita, kesalahan ibadah kita dihampura nang Gusti Allah. Rubba hamili fikhin ghairu faqihin.
Tubahamil fikhin kedik pira wong kang ahli fikih gairu pakihin iku kang ora nana paham. Wa man lan utai sapa wong lam yanfa iku kang ora manfaat hu ing si wong ilmu apa ilmune si wong darahu mangkang madarataken ing si wong jahluhu apa bodohe si wong. Ikra maca sira Al-Qur'ana ing Qur'an maknaha ka ing selagine nyegah ya Qur'an ing sira fa ilam yanhaka mangka lamun ora nyegah ya Qur'an ing sira palasta mangka ora nana sira takra'u iku maca sira ing Qur'an. Rawahu Tabrani. Bahamil fikhin ghairu faqihin. Akeh wong weruh ilmu fikih tapi ora mekih. Artinya apa? Weruh ilmu fikih tapi ora paham. Weruh ilmu fardu wudu tapi prakteknya nyalahan. Contoh lah kecil kita wudu deh. Weruh ilmu fardu wudu ana 6, ya kan? Ana 6 enggak? Fardu jumlah 6 siji niat tening ati kaping done ngubah rai kaping telu ngubah tangan kaping 4 ngusap sirah kaping 5 ngubah sikil kaping 6 ikut tertib arti tertib weruh ilmu fardu wudu tapi prakteknya salahan. Sing kudu digoslu malah dimasuk. Digoslu sering dijelaskan maning diantaranya kan goslul wajhi, anggota wudu yang mesti dibasuh 1 muka, 2 tangan, 3 kaki. Giliran prakteknya sok salahan, rai dudu digoslu malah diusap. Ketika membasuh tangan malah diusap-usap doang tangannya. Nah, weruh ilmu fikih tapi prakteknya orang mekih ngono. Rai digoslu ari goslu masuk ning kaidah usul fikih jiryanul ma'i bitobihi berjalannya air dengan sendirinya akuraken. Berarti ketika niat maning paham weruh fardu pertama niat paham bener weruh bener sing aran niat iku qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa talaffuzu biha sunnah wa mahaluhal qalbu wa waqtuha inda qasdi awali juz'in minal wajhi ketika wudu ning kono kudu bareng ketika membasuh juz saking muka lisan ngucapaken ati niat wajib ning ati begitu sret bene iki saking prakteknya be akeh begitu membasuh muka tiba mungkin doang. Nah, ora sesuai aturan fikih. Ketika wudu muka itu kan dibasuh goslul wajhi ngumbah rerai berarti kudu dikumbah ari mengkene mah diusap pamaning wadon ning planet ning kana kudu santri kan insyaallah ora kan ya wudu mengkene doang atung kena bedak iki menong jadi anu tak banyu set ngucur banyu berjalan sendiri embene ana sunah ngusap tangan miloni ning ati ngomong banyu tekang kene atine ngomong niat isun wudu niat saya wudu menghilangkan hadas kecil fardu karena Allah lambe masunah sing penting mah ati ngomong lamun atine ora niat berarti ora sah wudune. Nah, niat maning kene wa mahal tangan goslul yadaini ilal mirfaqaini membasuh kedua tangan sampai sikut dibasuh dulu diusap kenen doang duduk tak kucuri banyak ngucur bene iki miluni ngusap set kon ngocor dene wa malam yanfa'hu ilmuhu darahu jahluhu barang siapa orang yang tidak memanfaatkan ilmunya maka akan cilakalah dia dengan kebodohannya. Dua ilmu orang dimanfaatkan cilaka. Los temen pinter ilmunya segudang kita benumpuk tapi orang diamalkan orang dimanfaatkan tetapnya disebutnya bodoh. Akhlak orang bagus berarti orang ngamalkan ilmu. Pinter maju nih baca kitab ke jabar kabeh. Rolong baca kitab orang kena titik koma maning.
tapi kok akhlak orang bagus, ucapannya tingkah lakunya pagaya nipu ni uang baik, ucapannya kasar baik. Nah, tetap darrahu jahluhu, cilaka dengan kebodohannya. Iqra'il Qur'an manahaka fa ilam yanhaka falasta taqra'uhu. Engkau membaca Quran tapi engkau tidak mengamalkan isi kandungan Quran, maka falasta taqra'uhu, sama juga engkau tidak membacanya. Engkau baca Al-Quran tapi kelakuanmu tidak sesuai dengan apa yang diajarkan Al-Quran. Quran nyegah aja mungkin sirane kukuh bae ngelakoni. Berarti sama juga engkau tidak membaca Al-Quran. Padahal Quran dibaca doang jadi nilai ibadah, apa maning diamalkan. Ikuti Quran iku merintah baik, ngelarang ning keburukan. Ikuti aja Quran. Jadi manfaat. Berarti banyak orang yang paham, bisa, ahli, pandai membaca Al-Quran tapi tidak pandai mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Akhirnya cilaka dengan kebodohannya sendiri. Kita ngaji, aja timbang duduk ngaji doang, belajar praktekkan, amalkan. Aja sampai termasuk wong sing cilaka. Rawahu Tabrani. Rahimallahu abdan. Rahimamuga ngerahmati Allah sapa Allah abdan ing hamba. Kala kang ngucap iya abdan khairon ing bagus pagonima maka untung iya abdan. Awsakata tau meneng iya abdan ansuin saking kaalaan pasalima mangka selamat iya abdan. Rawahu Ibnul Mubarak an Khalid bin Abi Imran. Jadi Kanjeng Nabi, semoga Allah merahmati seorang hamba. Iki didoain nang Kanjeng Nabi, semoga Allah merahmati. Apa itu ngerahmati? Memberikan kasih sayang kepada seorang hamba. Qala khairon, seorang hamba yang berucap baik, yang berkata-kata baik. Fagonima, ketika seorang hamba itu berbicara dengan pembicaraan yang baik, ucapannya ucapan sing baik, sing keluar lisan, saking lisan itu sesuatu yang baik, fagonima maka beruntunglah dia. Ausakata ansuin, ketika ada keburukan, ia diam. Artinya apa? Bakale ucapan iki jelek, sing keluar saking lisan kita ki bakale menyakiti orang lain, ia diam, tidak berucap, ia tidak berkata, pasalima maka selamatlah dia. Oh, berarti sambungaken karo hadis Kanjeng Nabi sing sejen, man kana minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah berucap dengan ucapan yang baik. Kalau tidak bisa dengan ucapan yang baik, cukup diam saja. Lamun kita ngomong, bukan omongan kita ngelarani uang. Lamun kita berbicara, takut pembicaraan kita menyakiti orang lain, cukup meneng deh. Diraba-raba dikit arep ngomong kan, ya Allah, lamun saiki kita ngomong nih sidakom mengkenen, aduh kira-kira rara ora ya hati sidakom. Diraba dibalikin maning, saiki lamun kita diomong mengkenen, aduh rara aja. Oh, selamat. Artinya selamat saking keburukan, selamat saking murka Allah. Oh, intinya hadis iki sok berbicaralah dengan pembicaraan yang baik. Jika tidak bisa, cukup diam, engkau akan selamat. Kan ada peribahasa yang mana ngapakan? Diam itu emas, berbicara itu perak, kan ngono. Diam itu emas, berbicara itu perak. Artinya apa? Diam lebih baik jika engkau tidak bisa berbicara yang baik. Itu lebih bagus menang. Tapi lamun sekiranya ucapan itu baik, ucapkan, katakan. Iki bermanfaat bakal lagi, sok silahkan. Sekiranya itu bermanfaat atau suatu kebaikan, silahkan. Dari mana saja itu keluarnya, oh silahkan laksanakan. Oh baik caranya. Tapi aja kakian omong maning, kamu kakian omong, ciri wong bodoh. Ngomong doang, omdo, ngomong doang. Kayak beo. Ana sing ora akeh ngomong, ora akeh bicara, tapi kerjanya luar biasa, maling. Tidak banyak bicara dia. Rahimallahu wallahu a'lam bissawab.